Kéngkén cara nating prémos cang kéné. Wadah. Tuh, nem ci bang kéto. Men, yang lapor kéné ci. Bang yang lapor, bénjang ada mauné. Lémbiang nasi seduk, ini biasa ya. Ah, to Gusti Ayu. Oh. Jani masadu, kén Gusti Patih pegat ayam ci dini kénkén ci. Gusti Patih nyén? Wéh, lemah ajiné nyén, Gusti Patih nyén ngemaang ci ayah-ayahan dini. Di Patih lapor? Aduh, mati. Ini cang pecat. Ah, mana pecatné mati aji dini jani. Di mana tuh, ubar pasang maluan nyén. Jawab. Au. Mana ngalih? Eh, kok kéngkén di déwa né? Kéngkén mirip anak waké. Nih, bangun nih, bangun nih, bangun nih. Bangun. Nih, gelak nih, gelak nih. Gelak nih, gelak. Déngés, nu, déngés, déngés. Nih. Oh, nih. Oh. Nak kéngkén mirip i déwa semeng cara jani ngantilin aji. Wéh, misi ngeling i déwa gerong-gerong nak kéngkén. Sira mirip i déwa, i déwa. Sira bilang enak niki, sira nak nuang niki. Nih, bas cening ngaé lok aji dini di karang kepatihan. Nak kéngkén mirip aji cening. Matur i déwa kapining aji, nak kéngkén i déwa pasti ngeling udan. Oh. Walik né déwa. Nyén mirip paling walik pianak aji. Nyén. Buluh batu matané. Nyén. Dikresek kadai lolén. Jangan, parah kamu lo. Oyong sini nih. Nah. Hei! Eh, tuh, ampun makelo dados togog tuh. Eh, galang-galang, sebentar dulu. Suara aja. Nyaman piang itu. Yé, besik. Yé, lolek. Eh, cik, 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 udah, woi. Ih. Ada Pak Raden. Ci macam-macam sih. Orang ci Pak Raden aja enggak. Kayaknya bagus nih. Aduh. Leng. Kéné. Nak kunci. Wah. Kéngkén mirip kena cerita dulu. Pas. Ngajar, tidak pernah. Ngajar dulu, atau makan aja, ya. Tenang, sik, gak jejak. Kéngkén. Cang nak biasa buluh mata, satus biasa buluh mata. Sakti, Ci. Pang buluh mata. Tiang buluh mata satus ngidang. Woi, mata apa mirip buluh, Cai? Tangerang. Eh, oh, Tangerang, cang masih mula. Tuh. Cina. Ya, mula Cina lah. Kéngkén mirip kena cari parang aja dong ya. Ketakan kéngkén sini. Eh, Bonen. Bonen, aman kamu si gebet sih. Mirip di Sukomban, ngiringin waké dini di Karang Bagian. Kok kéngkén tadi pianak waké ngeling mungkin itu. Kéngkén. Gusti Ayu kenapi itu apa sih? Kéngkén lagi. Ada ngeling. Si petakon dia. Dong, si ingat. Sekalian malu nih. Nih, jadi pesuang Indonesia nih. Cuy, Bang. Macem-macem. Saja-saja, kuliah muruk berarti waké. Waké muruk itu jadi pianak waké. Pesuang, pesuang, pesuang. Lawan, ah, loh, nih. Cuy, Bang. Ih. Cuy, Bang. Apa lagi, Cang? Cuy, Bang. Bang, hai, lu. Ah, cuy, Bang. Cuy, Bang. Wah, cita saktian moto, waké ngurukin, dong kai. Mati-mati, kai kaki lu, eh. Ngomong si jadi tepunya. Oh, penyakit pian. Wah, ini tuh main drama ya. Cepet. Ya. Eh, si Konden, si Konden. Eh. Eh, kami Gusti Ayu. Eh, nyaman sini, Bu. Aja latihan sini, itu. Konden, cepet, coba bangun. Ya, ayo, oke, ganteng, bukan cuy, Bang. Oh, nih, jangan mencoba lagi. Eh, lu nak yang si penak waké. Orang si jadi ini, kéngkén, mirip, aja kena sini. Nah, ini si Nampura, nak tamu entan, nang entan malah di tiang, eh. Eh, tamu entan. Coba deh, mikir, Mun. Oke, oke, oke. Yang ke mana tuh, tiang kan nikah sama Gusti Ayu. Gusti Ayu sing ada nak banyak, ah. Tadi. Boné jelék. Manjus kapah. Maksud tiang iko, yén sampun Gusti Ayu orin ngrereh sané kabaos rabi. Tiang pun ngelah rabi, ngelah kurenan, wénten ngiring ka Tajen. Oh. Wénten ngiring ka kafe. Polih referensi baru. Ini kan. Gusti Patih kan seneng ke spa niku. Delta. Eh, Gusti Patih nak seneng ke spa. Oh, spa. Suwun muluk drama jam 10. Oh. Jam 12 malam aku ke rumah. Sip, nih. Ya. Kurang gitu. Aduh, sudah. Aduh, sudah, sudah, balik. Iya, dah. Penyok bisa di sisi, waké pulas kita, waké kai. Kok Gusti Patih cuma aja dia. Dé, dé, dong orang nyenyen nah. Itu, dong sajan goyang, dé. Eh, orang kan cicing, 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 woi. Cuy, Ben. Cuy, Ben. Wah, waké nak cai kéné kan dong, semua kéné. Hah? Pengidang saut. Eh, yén nguyut kan parah aja keluar nih. Tuh, elah mana sih? Cuy. Eh, ini makan kok. Cuy, Pek. Aduh, kenyal kéné masih nah. Aduh, Pek. Pasti bingung sing ada ajak wortel. Pasti bingung. Yén mula kéto, mula ban kenang cai. Nggih. Paingal waké nglaman to. Paingal pianak waké ngadén to. Wénten ngiring ka spa. Nih. Nih. Namanya Déwa nih. Nih. Apa nih orang parekan aji aja ada dua persen dan oleh nak mula pesaja nih. Kéngkén. Ayo. Kéngkén, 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 orang aji. Ayo, Gusti Patih. Salah. kelon sing manjus. Aji Pak cening kéné nagih utang. Bener, Aji. Aji ketelangan, Aji. Omong ké cening sing manjus. Amigo. Kena ya kéto, Bon. Bukan makelon. Aja kena wai kan. No cening kéto né. Cening pianak Aji pamit Aji. Cekiak I Déwa né. Kenyem. Kenyem ya, kenyem I Déwa, kenyem né. Nih. Iya, ini jodoh Aji kal ngaliang I Déwa. Aji kal ngaliang I Déwa. Nah, mirip ané kéngkén kata dia tuh. Bang menah, aja liang. Ané kéngkén tapi tiang kéto. Masih pelih, Aji ngaliang. Cik. Bagus. Bang bagus. Bang sugih. Sugih. Bang sugih. Bang mawibawa. Mawibawa. Pokoknya apa jorin yang kurang yang paling nyamuk kan ini yang ini yang tuyul-tuyul ini jorin yang paling yang masak. Tuyul dia nih. Sing, Bén. Nggih. Ninggal si kéngkén lan ayat anak waki. Sampun. Ané bagus. Nggih. Ané sugih. Nggih. Ané mawibawa. Nggih. Mirip pacar waki, bagus. Tan, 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 tan. Ini cara aja gitu. Toleh apa lu potongan aja nih. Pasang deh. Wis gede. Hah? Nembok, udah bulan sing mabuk. Eh, gitu, ngajak aja ya. Liu sing ketagihan. Iya, tugas kuno nih, Aji, nak ganteng. Mirip cara Jasmara, Aji, ya. Ganteng, boleh. Mama. Nih, pang benah pang Aji ya, mirip di cara di penonton ané dini, cara nyén mirip contoh nih, pang sing pelih Aji kali itu contoh. Benah, aliang malu dini contoh ané cén. Tapi ini. Mesih. Ini di pemecah ini nyén, boleh panik capek Aji. Milih-milih malu panik cara kéngkén mirip benah ini. Ini, sekanen milih. Eh, penonton, terus mau geser turun ya. Geser, geser turun. Digeser-geser. Iya, iya. Aduh, aduh, aduh. Aduh, merah, menarik hati. Bapak. Aduh, pinjam bapaknya. Bu, Bu, Bang Yang salah nih, Ibu salah tiang mana? Hei, ayo, sekali sikot deh. Pak. Bapak mawibawa. Bagus, mawibawa. Pak. Yuk, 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 Pak. Macam-macam dak bumi Denpasar nih, Bos, senggol dong. Ibu bapaknya tak ikut. Aduh. Ini tuh, berarti. Padahal ada yang lebih menyala. Ya, kecil-kecil main lah. Iya. Ajar lah, wah, mesti ayu. Wah, macam-macam sih. Aji. Cara kéto, Aji. Iya, cara kéto nih. Kéweh, Aji kalian. Aduh. Lah, mirip kesugihan Aji sing ngidang, Aji ngalian. Aduh. Aji, Bos. Mawibawa. Bagus, mulus aja. Mawibawa, mulus aja. Nggih. Ampura ya. Kilapi anak ini. Lah, Aji. Ji, apa bangnya dari istri kedua, Ji? Yes. Dah, ngapa kénten? Aduh. Kan ada. Nih, nih. Ada kénten. Kedua, tapi kan diutamakan. Eh, kan ada. Gusti Ayu no, no. No. Gusti Ayu. No. No. Nih, Aji ngorin ngalian contoh dini sing cening dadi istri kedua, cara orang cening. Jak menah-menah cening. Nih. Ayo, kucing. Ini pedagang kita. Lagi muruk kan di situ. Sap, aja di mana, eh? Ning. Ya. Kadén cening suba nawang. Mapan Radén Siti Rahayu Siti Khadijah suba napak dini di puri Pameceken. Keliring lantas bawa dana di mantri. Pengantin ganteng-ganteng, bagus-bagus, calon, model dia, loh. Oke. Ada cara tiang. Ayo, ayo. Oh, ini kéngkén mirip ikut kelarian lagi. Cek sikut ya, Mas. Ayo, ayo. Ayo, demen nih, sih. Kéngkén. Nyak, I Déwa nih. Payu nganten. Adi cai kéto nih. Nyak mirip I Déwa. Nih, yén seperti itu. Mau sini malu melias sekarang buat ya. Melias ya. Pang jegég I Déwa tepukné ke calon tuh kan. Manyus sini malu. Pang mi, buan sini. Kéngkén mirip cening kita ngantat kan buat cening dia. Ini si mangkok, Dis. Jadi mau jangan ada begini-gini sih. Kan? Buat cening melias malu kita dapat ya. Melias ya, Mas. Bisa jadi buat iman jodoh itu. Pang jegég itu tepuk di calon itu. Benar. Leng, leng, idang, idang, idang. Awang. Idang. Idang sih, tapi mustahil rasanya. Sing idang ada yang mustahil. Kan idang tuh. Wah, idang udah sing. Oh, idang. Meriah, umur meriah. Umur. Pang jegég jauh nih. Jalan. Aja makin tuh. Oh, dia kan lumayan baru di jalan kematian ini. Nggih. Ya. Iring aja ngelah. Nggih, Bang, ya, nggih, nggih. Kan ngelah kan jodoh. Nggih. Ngelah kan nangkos jadi di jalan kematian. Nggih. Nggih, nggih, terus, Margo. Bepok mau balik. Ampun, nak kita. Sik. Sik. Kéngkén. Mani itu bocah ngajak memarakan ini nah. Sakit nah, sakit. Mirip, mirip, nolih pianak waké. Pelih mirip kuasa waké ngaé pianak, bukan? Bisa kéto lekad pianak waké. Niki belum si Patih, palu kanggo kan ngaé panak. Iya. Maksudnya kéto? Orang palu kanggo. Yan yén ngaé, tapi danten tanah niku wénten getekané. Wah. Wénten hari getekané pianak ada getekané. Nggih. Kéto getekané. Contoh, rerainan ten dados. Sing dadi. Sing dadi, kéto-kéto. Oh. Purnama sing dadi, Tilem sing dadi, Kajeng Kliwon sing dadi. Adi jangan sing dadi, di kéngkén, di konyang, orang sing dadi, sing dadi itu di apa, eh? Di mana? Tapi luang dua sing mana, eh? Bisa kok, eh? Hei! Aduh, ya. Cek, leh. Ya. Ampun, aman, aman, aman. Tuh, kalian cuma lah. Tapi Raden Ayu Siti Khadijah ini apa nih pemecut? Sing keliling ban bawa dana di mana? Nggih. Keliling masih ban penyeruan. Maksudnya napi niki? Bukan yang cai suruh nawang. Leh. Tapi. Tapi ini. Wah, enak betul, suba bau. Hah? Nggih. Nggih. Tenang, waké pun sambil menyelam minum air. Ah, bebokan. Ampun, ah. Eh, adi bosan otak cie. Maksudnya kayak gitu? Takon nak mensing Cina, mau takon, oh, ci. Napi artinya nika nggih? Nyaup, kenapa orang lagi ya? Mon menyelam sambil menyelam minum air, ngaliang kena waké jodoh. Waktu makan masih. Oke. Betul, waktu sudah balik. Oke. Ya, cara di motor sih. Nih. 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 Perlu masih ganti oli ke apa sih? Oh, ganti oli. Oh, berarti mesti pakai kan ganti oli. Kurang mesin men. Weh. Kayaknya lah mau mesin. Ya kan motor cang sing ganti oli kurang mesin, berarti mesti pakai kurang mesin. Sing umpama nih, kecil. Oh, umpama. Ah, cang bengkel. bengkel ini, no? Siap, oh, dokter. Tukang bengkel. Tukang wajib. Yang pula roti orang malu. Jadi cici betul-betul sekali. Oh, kan kamu mesti pakai itu. Yang, Bang. Hei! Si! Nggih, ampun, nggih, nggih, sinampura. Ampun, ampun. Ada yang sinawa. Nggih. Penyeruan uling Madura. Jegég, jegég. Goblok, goblok, goblok. Nyedot, nyedot. Hei. Woi, woi, sek. Oke. Penyeruan Madura nyedot, nyedot. Maksudnya kayak kan? Kéngkén ini sedot Madura ya. Aduh. Dong mila apa pikir Cina? Nyedot. Nyedot, nyedot, ini cara orang pakai. Nyedot kena, nyedot pipis. Oh, nyedot kena, nyedot pipis. Wah, ya. Ada yang nyedot. Masih kena cai ini kagak gua. Heh. Udah, dinten. Ini kan nih. Nggih. Pengman wakil mesliang, nyén awak di dalam itu, lantas gawe untuk Madura. Ane ngiringnya ada seperti itu. Nggih. Oke. Menang dulu, menang dulu. Yang kan boleh. Nah, cai parekan sayang ya, Bu. Mirip itu sekali mondok keladian lagi. Oh, boleh dong, kan, iki? Man. Yes, man, ngerasang sedotan cewek Madura. Hei. Adi sedot. Tah memang. Kone Madura nyedot-nyedot. Dik. Nah, gitu jani. Nggih. Jalan. Nyén awak di jalan, nepuk lantas. Gas. Nggih, dulu, dulu, dulu. Yes, man, sedot. Nggih, sedot, sedot. Hah? Hah? Setiap jam, jantung ini nggak bisa berhenti bergetar, Mbak. Itu? Membayangkan. Beli Bengong, I miss you. Aduh, calon nah, lo kan menawan cinta. Kalau jadi, nak apa? Iya, Mbak. Dunia itu milik berdua. Yang lain tuh ngekos, Mbak. Ngekos? Ngekos, jadi, Mbak. Kéweh kéné ngotot. Aduh, ini kakak tekan, tekan. Payas, ya? Tenang kok. Sudah nggak bisa tadi, aku beli buku baru, aku beli benci baru, aku beli celana baru. Main kalau payas itu balik. Lo, raga tuh dadi apa dini? Nah, di supaya dadi pengayah, raga kan beli apa? Masa ini? Dah, ini marah ya. Raga kalau beli woh-wohan, beli sayur, di pasar aku masak jadi lo. Kan tuh raga ini yo. Beda memang balik Bali kok. Sering-sering ini. Jadi jangan kencang, kamu masih naik-naik. Jangan, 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 jangan. Ini lo, Mak. pakai malu gua masih. Oh, dia ngomong. Oh, cai ngelah-ngelah, kéngkén depan cai gua masih. Nggih. Nggih. Aman itu. Nggih, mangkin, mangkin. Punapi mangkin? Oké, oké. Nggih, durus nah. Niki enten. Yén kéné-kéné, untuk sing itu. Oh, pasti cang, oh, bakat kedua nih. Ajeng menci. Niki kéné untuk sih. Yén malu, tawang ci adané. Ci nak takon, nah. Takon lo adané. Ci takon. Oh, benar, benar. Kéngkén ban sama takon. Yén uling, uling payas. Ini kan orang uling Madura. Madura, Madura, oh. Bahasa Indonesia, oh. Bahasa Indonesia, oh, Madura. Oh, takon. Oh, nah, nah, nah. Permisi, Mbak. Permisi, Mbak. Namanya siapa? Nyén adan Luh, Luh? Hah? Wah, dunia cuma ini. Ya kan? Cara sopo jeneng sini. Adi kéto, Pak. Eh, ini sing cara sopo. Cara apa? Ini cara pamujang jenengnya. Melah, melah takon ling ijo. Dari mana, dari mana? Oke, takon ling ijo. Oh. Oke, Pak. Pang sekeng, yuk. Luh, Luh, ling ijo. Dari mana? Dari mana? Ah. Madura, Madura. Soto, Mas. Oh, berarti nak Luh hobi ngamah soto. Adi sing ngerti, Pak, takon sekenan. Soto, Mas. Sing, cek sing apa sotong, eh? Ini kok sotong cang lagi, lagi. Wéh! Sing, itu pasti sing. Pak sekenan. Nyak, Rajan. Nyak. Nak Luh Madura nyedot-nyedot, sotong cang lagi sedotnya. Sing. Aduh, sekenan sih malu apa orang itu? Dah, Mak, kita apa ini ya? Aduh. Mas, hah? Sampean sapa jenenge? Oh, ngene sapa sebenarnya, cang apa ci? Mau misi sopo aja misi sampean. Eh, lain kalau misi sampean. Oh, ngerti, cang. Sopo dengan sampean? Siapa namanya, Beli? Oh, ada. Orang Beli bisa bahasa Bali? Takon apa takon, Pak? Iya. Kok tuyok nang ibu ngatiang nyen lemo sing ngene. Jan. Salam kenal daerah, Pak. Artinya apa nika? Salam satu darah Madura. Oke. Tuh. Berarti Beli, lo ngerti bahasa Bali? Ngerti, ngerti, ngerti. Oh. Lo. Lo. Ini lo, ini udah gue ini. Ya kan? Mulai tunangan. Suba. Lu itu tunangan lo? Lima dulu. Eh, suwud dong. Ih. Adi suwud dong. Kemudian mau tunangan sama Madura, nak Bali aja, nak Bali sugih-sugih. Ih. Cang lacur aja. Eh, di bukan nak lo, aku di bangsa sugih. Oke, tuh. Aku cilacur itu udah nak minyak rumah. Nyak cocok jeneng cang sugih. Mau di bangsa sugih. Oke, tuh, nah, nah, sugih. Nah, Bali sugih-sugih jadi. Eh, nak Bali sugih-sugih, beli contohnya. Udah, udah, nak Bali sugih-sugih, nih. Udah, baju baik. Ya, ijo ada nak Bali rajin magaé. Sing ada rajin magaé. Mana dia? Bisnis. Apalagi bisnis. Bisnis nak Bali nak sing demen bisnis, lain nang bedik tutup bisnisnya. Kéné bedik mau ayang bayar tutup bisnisnya. Sing ada selama bisnis nak Bali. Gua jelas liu, nak maan pipis liu dadi nak sugih, udah ngadep carik. Wih, jangan salah, liu di Bali ada carik, terutama di Denpasar, empat carik lo traktor yangnya. Wéh! Dah, malu kéné bertahap, malu ada ngadeng, ah. Bertahap? Ah. Maksudnya? Goda dulu, mana gitu. Ci masih bang gua, kayak ci gua, ci nang ayu, nah. Sing nawang ci, nah, cang maju. Nah. Guys. Wih. Loh. Aduh, jegéken. Udah yang jegék nih, jangan beli baca. Eh, bapakmu tukang sate ya? Nggak tahu. Karena sudah menusuk-nusuk hatiku. Wah. Lucu. Oh, gitu. Gitu caranya. Ini gitu-gitu, jam bisa. Kayak gitu. Hai, cewek. Bapakmu kok tahu? Hei! Oh, gitu. Lah. Hei, cewek. Bapakmu apa, kau tahu? Kelo-kelo kenyel cang ini mah kelo-kelo deh. Bapakmu apa misalnya dagang bakso? Kok tahu gitu maksudnya? Sing tas dagang bakso bapaknya. Lo dagang apa, Bapak? Lo pakai apa lo? Dagang meja. Dagang meja. Oh, dagang meja. Nah, ayo. Bapakmu jualan meja ya? Kok tahu? Kuda ukuran yang paling paten. Iya. Boleh, boleh. Tinggi, aduh. Oh, Ci, bagus. Jangan. Nah, Ci bisa, Ci. Loh, bapakmu dagang meja ya? Karena kamu sudah membuat hatiku termeja-meja. Wah, bukan meja-meja. Nah, sing ini, sing itu loh. Main dulu. Oh. Ini kayak gini. Aduh. Tiga. Wani gitu lempe. Ya Tuhan, ternyata aku di surga ya Tuhan. Aku melihat bidadari di depan mataku ya Tuhan. Dija bidadari, lemah, Ci. Aduh ya Tuhan, maafkan aku, ternyata aku melihat setan di neraka ya Tuhan. Maaf ya Tuhan. Eh, cak-cak kan, Ci. Iya, bahasa bisa ngerayu, ndak mau dibantu. Nah, Ci, nah coba jadi. Dia nak ngerayu tuh, cak-cak. Kengken. Eh, cewek, boleh nggak Aa kasih pantun untuk kamu? Ais. Aa. Mau kasih pantun nih? Pesuang pantun, Ci. Hai, cewek. Hai, cowok. Galak, Ci. Tadi galak. Ini lu. Benar, benar, Ci, halus-halus ya, dah. Nah, sabar, Ci. Hai, cewek. Barang antik harus dilelang, jangan lupa membeli Indomie. Cakep. Wahai gadis cantik, aku hanya mau bilang, will you marry me? Ais. Budaya. Apa budaya? Bungut. Buaya. Buaya. Eh, eh, eh. Amen bepantun sing nyak. Kok tahu sing nyak? Oh, gending coba. Gending. Gending coba. Nah, cang begending. Ah. Cang begending gini, gini. Ah, Ci begending. Amen cang begending, aib konyang. Cang begending. Nah. Eh, cewek. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Eh, pidan mengganti gending nih. Pidan mengganti gending. Nah, itu kok balik di radio, eh. Oh, gitu. Saya ganti-ganti sih channelnya jelas gitu lagunya. Oh, ganti. Ah, nah, nah, Loh, beli to the point gini sih gitu. Bangkok ya. Eh! Adi galak gitu nih. Loh, ayo. Wah, cang deh mokoh-mokoh kene demen. Sekan deh sih. Eh, kan? Kan? Adi, kenapa? Perlu beli spring bed. Adi. Tiga plaza ke jauh jangka seluruh. Iya. Ayo cewek. Iya, beli. Nyak ngajak beli. Sekan nih, nyak ngajak beli. Nih, ada nih. Nyak ngajak beli bisa. Jelek, jelek, jelek. Eh, ganteng cang nih. Oke deh. Hah? Oh, iya, Lek. Nyak, nyak, nih. Nah. Iya, ternyata. Kéngkén cara nating prémos cang kéné. Ada. Ada prémos, oh, naksir tapi. Nyak, nyak, nih. Nih, sekarang nih. Iya, tenang lu. Carik beli nak tuan beli liu saja lah, carik jak kedep yang nih. Saja. Oh, dijamin hidup lu bahagia. Saja ya. Saja. Ini jalan nih. Tadi kita sebat nih. Tadi sebat. Carik bola. Tenang, ya. Enggak. Apa sih, Jang? Ini kan ini. Lah. Mémén beli kalah sih. Iya, iya, nunduk mémén beli tenang, mémén beli polos. Sing pati pesu munyi. Aduh, tutup, polos. Sekon mémén beli sing pati pesu munyi, melali kija sing taén. Hoyong ni jumah. Eh, mémén ci mau balik, woi. Hah? Mémén ci mau balik. Jangan apa mau ci? Nyak beli. Nyak, tapi nyak. pepet beliné. Ngujang nya. Nah, ngujang kéné, nah, beli. Cara kéngkén. Cara kéngkén né. Kéngkén lah, téh. Lacur tiang numitis dadi anak Allah. Aduh, sebet. Nganten mai ka umah beli mantu. Lacur beli numitis dadi anak buduk. Iluh sesai nagih jak beli ngisi buk. Hei, sing dadi. Adi ngisi, ngisi apa? Ngisi apa? Ngisi apa? Artinya yén cang berumah tangga, hah? Harus ngisi bubuk. Oh, bilang semeng. Bilang semeng harus mana makan. Ada cang ngisi nih. Yén begitu gendingnya. Oh, kéngkén. Lacur-lacuran cangé dadi kurenané I Nyoman sing taén ngaé paningalané ulung. Ningaé sing trima, ningaé gedeg basang, ngemasin cang malalo. Bang cepok gén. Hei! Adi ci galak ajan diri. Adéng, adéng. Adéng malu. Eh, lo, kéné nah. Beli sing liu memunyi satu kata tapi penuh makna. Bangpok. Paling bumi lagi bangpok, bangpok ke sih. Nah. Sing. Dek itu, mesingak tuh tawang ci. Nyak, ya beli besi. Eh, beli. Kakak saya beli apa? Enggak. Untuk ada senang tadi. Ene? Bu, galak cek lender sih. Hei! Menjadi kéngkén banyak singak, kéngkén yang caranya. Nah, kéngkén. Cinta ditolak dukun bertindak. Nyén dukun. Ih, Gusti Patih. Ih? Gusti Patih dan lagi colek pasti bakat. Oh, lagi colek nih tuh, no. Jangan Gusti Patih orang ngencang mau kelolosan. Main, main. Gusti Patih. Gusti. Patih. Ya. Bemot mirip bisa dua ngelemasin. Nya. Ten. Napi nya jenang dia jero bojo orang urusan. Eh. Ngelemasin ada mone bisa-bisa. Mentolak kan dia terus. Tapi mungkin Jadi boleh pakai ah. Nggih. Kan mirip pakai ngelemasin kan loh. Nggih, lurus nah. Di menang jani dong, Gusti-Gusti loh. Beli kata itu. Sing mirip dong wani orang beli. Nah, lo sing beli agung. Wih, beli agung. Beli agung. Wih, iya, iya. Engken, engken. Beli agung, kita baru. Apa yang kok lo, jatuh lo, jatuh lo. Lo. Beli agung. Oh. Wah, boleh kai kengken, mirip waké, lemes kan lo. Sakti jadi ini. Lo. Iya, aja. Lo, ayo kelawan lo sekat ke tiga. Sejak seorang ada di dalam sudah kita paksa, kita. Ke pekan. Ini. Iya, lo ayo yang harus sekat ke pekan, beli kata ke pekan. Iya, di pekan, sing ada nak bani mirip nolak anu beli. Nah, lo. Apa mirip nolak lo? Nah. Bisa lo orang, kan? Yén lo beli buah-buahan orang A. Apa kalau ada beli? Oh, orang B. Buluan kalau ada beli. Orang K. Kondom. Hei! Kedondong kalau ada beli. Oh, kedondong, kedondong. Oh. Si mancing-mancing, si demen. Yén orang B, pekan kebeli. Iya, dong orang B, pekan deh kalau bayar nih. Oh, tinggal mirip. Nanya, suba. Ih, ya lo, ya. Loh, yang ini ajang-ajangan di puri mula tanah. Soalnya yang ngajak beli lo. Apa aja pakai lo? Kalau seorang beli gitu. Berarti né lo. Disubané lantas beli isiné tambah itu. Kalau nanti lo maksudnya masih isiné tambah beli. Nah, yén suba baang. Suba baang. Aku caki terus, Bang. Ih, ada. Ada. Aduh. Hei. Raga. Hei. Tadi patuh lah mau cara Gusti Ayu. Hei. Aduh. Ini coba pakai matakon ah. Nyikelnya ada pakai putusin. Antos. Ampun, Gusti Patih. Kita teh kita teh ngiring pikayun Gusti Patih. Hah? Né? Ngajang ya. Macam-macam. Mirip di sing nawang, nyén waké. Waké, latihannya pada tuh, nyén sing wani. Ngisi kan waké ini. Nih, lu maro dekat di Bali. Suba di Bali sing ngisi kan waké. Bagaimana? Wah, lu alus pakai semua orang. Sing masih ingat. Sip, leh. Nggih. Rayu, ada benar, bakso. Ini. Rayu yang ada, dia sing ingat. Jak bakso. Wah. Eh, macam-macam sih, eh. Woi, sih. Woi, ayo, udah sih, ayo, ibu kita, ayo. Eh, jangan, jangan, jangan. Ayo, ayo, Ci. Bani. Nén malu, nén malu. Eh. Asal tawang, asal. Nih, banyak saté ini. Woi. Dagang saté, kawan-kawan. Ci malu aja, dua, cang sing kiring. Iki jasa, berdua, cang sing kiring. Kayaknya dong. Tembok, turi. Saya nama kiring kok, dah, weh. Hei. Apa? Hei, Ci, dia bunyi di mana? Ci, dia bunyi. Apa raja satu? Rayu raja, ni rayu banyak kencang. Hei, Ci, dia bunyi, dia bunyi. Ci, kan kena Ci banding alang-alang kencang aja. Baca aja, perang. Hei, baca. Hei, oke. Hei, Ci, dia bunyi, dia bunyi, Ci, perang. Ada kalah itu mesin ni. Ada cang isi, ya? Eh, ada isi. Saya ada yang isi. Woi, tugas ni melindungi ibu kita kan ini. Eh, awak curang. Hei. Eh, ini lebih minang. Hei, sama bacot, hei. Halo, halo. Apa? Jangan sama saya, hei. Jangan 6 bulan, apalan? Apa, apa, Ci? Adi, adi ngelah. Ci, ini, ini, ini. Mai sama bacot, Ci. Mai. Mai. Sama mai. Eh, udah, udah, ya, memang. Antuk sih. Kondén. Iya. Cek. Iya. Ya, ini udah bersadar, Cek. Ceprakan semua. Nah. Ayo, Cek. Nah, Cek, Cek. Ayo, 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 Ibaji. Ibaji. Hei, macam-macam, Ci. Hei, Sek, hei. Hei. Aci mula aja dendam, Ci. Hei. Ci, nggak, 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 nggak boleh. Boleh paksa, ampun paksa. Rawa, ayo, rawa, rawa, rawa. Rawa. Sing udah nyemakai mari kosong di jalan-jalan. Sing dadi nyemakai gitu. Beda bagaimana orang kayak gitu. Bau, ayo, ada, ada, ada. Nyén, mirip orang gitu. Ah, memang. Waktu orang rayu, ada yang banyak dapat so. Artinya? Rayu, ada, ada, dan sing sing dadi memaksa. Sifatnya bingung, bingung. Sing gitu, Marco. Nah, nih. Ya. aja mengin, gelah. Bapak Luh Ayu terus kan orang ke peken, apa aja mengin apa? Bang sing paling masalah. Yén kadi asapunika ten pawacanan Gusti Patih, titiang jagi ngateh ipun ka peken. Nah, utang jelas. Wéh. Iken, iken. Ayo, ya, ayo, ayo. Aduh. Sih. Engkén. Suud ngarang niki, sih. Apa yang mengapa puri? Sugra titiang Gusti Patih. Titiang lali ring dija peken Badung. Ya, Pak. Tuah saja bengan mara madan ke Bali. Nggih. Pang sing joh pajalan ka do ngalih peken Badung lah. Ring dija? Lon puri pemecut nyata nih madan ke pasah. Temu aja Luh Ayu terus. Ke pasah? Di peken pasah. Yén ten iwang antuk ngemanah, mangkin pajang. Woi, wakil orang peken pasah. Galang, galang, galang. Suud ngomong maraq ni sih. Acan, suud. Hitler. Tuni rayu adéng-adéng jeg paksa, paksa. Suud, sing ada pemarakan jaman ini. Suud. Tiga mirip tinggal kali kaé, sama tadi tewah kali kaé. Center jaga parkir. Sing ada unduk tewah kali kaé. Ah. Dia akan lunas. Hei! Dah! Hei. Tapi main banci ya tuh. Oh. Balik, yang iwang balik, Bos. Main pakai ya tuh. Tanya. Mirip apa ketagihan cik ke bawah kita nih. Main pakai tidak tuh. Jadi, main, terbang nih. Tapi balik. Pasal panas lagi. Tadi cai gitu. Mun kéngkén waké cerunya. Tapi mapan waké nyecak ongos waké dari Patih Agung. Pasti reret wibawan Patih Agung, mari kusonano di jalan. Oke. Dan sudah ini ada ayu dalam sekar, pada mana saya jago. Oke lah, mau cerita ya. Tapi, tunggu nih, ini cara apa? Apa tuh ini? Nah, ini nih. Tapi mapan kita kedua polisi. Tadi menjaga jago. Sing dadi, sing dadi, sing dadi. Menjaga. Mangkin napi sandikala malih, Bos? Uling jani sandikala. Sedena ni Raden Siti Khadijah ini. Oh, oke. Sing dadi jeneng le. Yén ada lantas ané ménah lah ini maksudnya ini macam-macam ini waktu. Oh, oke. Édan nggih, yang penting Bapak doain terus kan. Kula suwun. Lantas yo, ini doain terus kan. Nggih, nggih, lurus, lurus. Sik, ya kan? Pokokné cang mesti nrima né. Jelema Jawa né cang nyuang doayu terus kan. Jadi kéné carané jalan titah Gusti Patih kawan ci. Pang pakak. Kéné carané. Ya kan? Sambil raga majaga. Majaga. Alih Luh Ayu jak Luh Sekar. Yén suba tepuk ya langsung LPD. Apa LPD? Lan perkosa di. Woi! Adi buang acan ci. Pasti malu ya, Ben. Oh, nah, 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 nah. Wah, setuju, saya setuju. Nah, nah, nah. Aduh. Ayo, dong, cang. Oh. Bakat menunjuk liak, eh. Macam-macam udah dadi liak ini, ya. Hei! Mai nyi mirib apa pangeliakan ci telu ci kéto? Mirib nyebab mintoné kawisésan jagung dini ya? Bapak kita itu polisi, waké ané unang materi, nyén ané minapila dini di pemecekan nih. Udah saya ini ya? Nih, ini kemacan gua kemenangan nih. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti. Antosnya, né kemacet dua nih. Saksana. Ada bagus nih. Woi. Kepala milik pusaka kami ya, pusaka di Karang Panjang, segidang macet dua permenangan nih. Nyén sejak ini nih. Sing bangun, sing bangun, sing. Nyén to, Leng? Apa nih? Ih, mau lihat main. Aduh, nyén, nyén, nyén. Aduh, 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 aduh. Nyén sih. Sing tawang, nyén. Ah, nyén, nyén, ada senjata nih. Aduh. Berubah sih. Apa berubah? Paman? Paman Patih? Tuh udah Paman paling kosong untuk yang gelah. Saya yakin yang gelah sing ada lén, Paman. Gelah sesuunan pamané Raden Ayu Siti Khadijah, Paman. Raden Ayu Siti. Woi! Yang lemah ngeliat. Ngelekas tadi apa mirip bisa? Oh, iya, kami bangke. Bang, wakil di mereka. Ih, kamu berbohong, kamu. Hei! Duh, ci belog sajan, ci. Das cang dulu, ah, ada ibu gitu. Paman, Paman Patih. Tong udah Paman butuh gitu. Nyinggoang gelah ini ngelarang penglihatan. Gelah nyalanang swadarma, gelah dini dados mualaf, Paman. Nyalanang salat magrib dini. Né paican gelah ini. Sing bakalan. Keris masih ngidang masa cucuk kulit. Oh, kalau ada pengidih gelah kén Paman. Disubané gelah padem. Ditu lantas metu abu ané pengit, lan ngelarang penglihatan ini. Kéwala yéning disubané gelah padem, metu lantas dini abu ané pengit, gelah nyalanang suaraman gelahé dini Paman dados ngolah. Héi! Lebihan ketagihan materi mati ya? Yén mula to ketagih né, antos. Waké nyekel mancet ngobrol lagi. Ya, lagi lah. Ingat bangsa. Disubané lantas né mati ya, waké. Matur lantas mani kén Betara Yama, orasan waké. Rakryan Patih Agung, ané mancet jiwa pranané. Antos lah. Ya, Pak. Lu sepenit dua nih. Paman, nak kéngkén ya, Paman? Nak kéngkén unduké ya, Paman? Tumuda suba palatra tampi gelah putrin gelah, Paman. Buina gelah ngadakang ambu sané unik ngaluk, ngebekang kurené dini di puri pamecutan, Paman. Nak kéngkén unduké, Paman? Oh. Mak. Nunas nugraha titiang. Nunas nugraha titiang Ratu Agung. Duaning titiang ngamargiang titah Palungguh Cokor I Déwa. Rikalané wénten sané mélah-pélah iriki ring pamecut kali titiang sané patut laksana. Indik napi ampun titiang laksana, Agung. Panggih titiang raris wénten sané mélah-pélah iriki. Niki para padué sareng kalih sané manggih. Udah lupa titiang Ratu Agung. Titiang sampun manggih niki melarang pameliakan. Iko bawa titiang matur dan mandi mati. Paman Agung. Waduh, wantah kadi asapunika kasujatiannyané. Sakémaon Ratu Agung. Banget titiang pangampura. Titiang nénten maha ipun ring Palungguh Cokor Déwa. Nunas nugraha titiang Ratu Agung. Paman, dong kéto pajalan putrin gelahé, Paman. Singgih, Ratu Agung. Paman ngantenang cara anak bisa ngléak kéto. Singgih, Ratu Agung. Duaning banget titiang ikutin ayun Palungguh. Sakémaon, Ratu Agung. Wénten pinunas sadurungipun kepadang. Rikalané metu ambu sané pangit, kalané punika Ida nglarang sané nénten patut. Sakémaon, Ratu Agung. Rikalané raris metu ambu sané miik ngaluk, kalané punika Ida ngamargiang swadarmané dados walak panyuwun tunas. Beneh saja apa orang Paman. Né jani sayuwakti aluk layon Idané, Paman. Dene ben keamanan. Mirip mula beli ane pelih ngwedarang ane madan busana. Yén ada wong duracara angawé wurung-warung dini di Puri Pamecutan, nang paman ané ngatuti. Mirip ditu pelih bisaman beliné kapining para patih. Nah, né jani paling melah. Lan madabdab. Siagayang upacara atiwa-tiwa. Nah, mapan ada para panjak ané ngiringang Radén Ayu Siti Khadijah. Mai ka jagat Bangkalan. Uling jagat Bangkalan Madura, mai ka jagat Badung Pamecutan. Maka pinget pasemetonannyané. Jenek paman ditu di Wanasari lan di Kepaon. Lanturang budaya di Bangkalan Madura. Itu masih para panjak-panjak gelah sajebag jagat Badung Pamecutan. Dikalaning gelah ngaryanin pamareman putrin gelah, Radén Ayu Siti Khadijah. Mapan sayuwakti aluk layaripun. Pastika sampun angawé darma marikanang jagat. Jaka semat.